para arriba para ver qué nos encontramos. La vista está increíble. Quiero ir para allá donde estaba esa atracción, que era el río Rápido, creo. Quiero buscar dónde estaba lo de la cabaña del tío Chueco. Hay que buscarlo por aquí. Pero lo que sí es que da tristeza. Miren, algunos no sé si recuerden este